Национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитэ бука бары Саха сирин олохтоохторун бүгүҥҥү бээтинсэ сарсыарда уһугуннарар. Үтүө сарсыарданнан оттон бу бээтинсэ түмүктүүр биһиги нэдиэлэ буолар ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова эһигиннин бииргэ буолабыт. Бүгүн олунньу хүрбэ биирис күнү Сибиир үлэ-үөрэх нэдиэлэтин түмүктүүр бээтинсэ диэтибит. Бүгүн дьэ аан дойду үрдүнэн экскурсовод уонна төрөөбүт төрүт тыл күнэ бэлиэтэнэр. Ото бу тыл туһунан этэр буоллахха, тохсунньу маҥнайгы күнүнээҕи туругунан аан дойду үрдүнэн 7111 тыл баар эбит. Бу манна дьон баһыйар өттө буллааны сүрүннээн отто биллэрин курдук кытай тылынан хаҥараллар, хинди, англия, испания, араб, нуучча, португалия уонна француз тылынан хаҥараллар. Онто дьэ бу 7111 тылтан дьэ 400 тылбыт сүтэр кутталлаах эбит сөп. Ону быһа халаан билигин ааҕан көрөллөрүнэн бу холоро коммуникация сайдыаҕыттан икки нэдиэлэҕэ биир тыл аан дойдуга сүтэр. Онон күндү доҕоттор, эһиги бу төрөөбүт тылгытын харыстааҥ, төрөөбүт тылгытынан саҥара сатааҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Ото бу өрөбүлгэ бука бары эр дьону дьэ эҕэрдэлиир күммүт үүнэр. Онон эрдэттэн биһи бу бээтинсэ атаххар буолмут арый эрдэттэн эһигини бука бары Сахабыт сирин эр дьонун күстээх, таах эр хоһуттары бука баргытын истинник кэлэн иһэр бырааһынньыгын эҕэрдэлиибит. Оруобуна өрөбүлгэ түбэһэн оттон бэндиэнниккэ бука барыттан сынньанар күммүт. Бүгүн араас оскуолаларга буоллун, тэрилтэлэргэ буоллун, дьэ эр дьону эҕэрдэлиир буолуохтаахтар. Бу эҕэрдэлэргэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Халлааммыт туругар киирэр буоллахха бүгүн бээтинсэ, бүгүн тускул билгэтэ дьэ бу сынньалаҥ өрөбүллэргэ хас градус буоларын кэлэр нэдиэлэҕэ бүгүн хадара халайбыт курдугуна интернетинэн ин билиһин көрөөччүбүн сотовайга онно хадара халлааммыт арыйдаан маннык уон хэттэ аҕыс хэттэ градус Саас буолар кэлэрэ диэн хибикитэ биллэн эрдэҕэ. Ону дьэ тускул туох диир эбитэ буолла ону сотору кэминэн билиэхпит оттон бүгүҥҥү күҥҥэ билигин халлаан туругун эһиэхэ тириэрдэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга сүүрбэ 27 градус тымныы, күнүһүн 13 22 градус буолуоҕа. Илин эҥэр 26 34, күнүһүн 17 24, соҕуруу улуустарга 18 24, күнүһүн 11 12, Бүлүү сүнньүнэн бу сарсыарда 13 15, күнүһүн 9 12 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан барса Далтачааска 20-24 градус тымныы күнүһүн 19-21, арҕаа улуустарга 11-18, күнүһүн 7-12, Халыма Индигир улуустарыгар 26-31, күнүһүн 21-29, Дьааҥыга 16-22, күнүһүн 15-19, Хотугулуу-арҕаа улуустарга барсыарда 18-29, күнүһүн 17, 29 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка буһар сырдалта чааска 30 градус тымныыта салгын баттааһына 760 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 1-4 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка салгын температурата 20 22 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Ити курдук Дьокуускай куораппытыгар сарда 6 чааска 30 градус буолар эбит буоллаҕына күнүс номнуо 22 градус буолар эбит. Онон дьэ халлааммыт сылыйдар, сылыйан иһэр сибикитэ баар, биһиги мантан үөрэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүн эһигинниин кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук эһиги саҥа күнү тугу гына билигин көрөҕүтүй? Холобур, ким эрэ хотонуттан ыксаан-бохсоон киирэрэ буолуо. Ким эрэ састан хайдара буолуо, Ким эрэ үлэлии баран эрэрэ буолуо. Уонна ханнык улууска, ханнык нэһилиэккэ биһигини көрө олороргутун суруйуҥ. 8 914 279 22 62 Хуруйан испит улуустарга, нэһилиэктэргэ биһиги эҕэрдэлэрбитин тириэрдэн иһиэхпит. Уонна эрийэн кэлэҥҥит эмиэ бээҕит бу саҥа күн биэрии туһунан буоллун, бээҕит хонуҥҥутун эмиэ кэпсээриҥ 42 38 97 нүөмэргэ 42 38 97 нүөмэргэ. Бу курдук санааларгытын суруйа олоруҥ, онтон билигин эһиэхэ анаан республика сүрүн сонуннара. Эфирге сонуннар студияға Елизавета Васильева үтө сарсырданан. Быйыл от ыйыттан биэнсийэ уонна атын социальнай төлөбүр Мир эрэ картаҕа кэлэр буолуоҕа диэн биэнсийэ фондата иһитиннэрэр. Бу фонда эбэтэр баан баҕата буолбакка федеральнай сокуон ирдэбилэ. Онтон Мир картаны пенсияларын 2017 сыллаахтан баан нөҥүө ылааччыларга биэриэхтэрэ, онтон атын картанан харчыны тутааччылар урукку карталарын болдьоҕо бүттэҕинэ эрэ Миргэ көһүөхтэрэ. Хочулнайдары итиэннэ уотунан хааччыр станциялары үлэтиигэ ирдэбили күүһүрдэргэ диэн айылҕа харыстабылын министрэ Дмитрий Кобылкин этии көтөхтө. Чуолаан чоҕунан оттуллар хочулнайдар буруолара салгыны киртитэллэр, маннык уруккулуу дьаһаныы билиҥҥи технологическай хааччыллыыга ырааҕынан дьүөрэлэспэт. Мантан сиэттэрэн экология национальнай барыл иитинэн ыраас салгын итиэннэ бастыҥ саҥа ньыманы туһаныы диэн торумнар туолуулара харгыстанар. Быйыл АЛРОСА компания республика территориятыгар хостообут бөдөҥ алмаастарыгар Саха сириттэн Аҕа дойду улуу сэриитигэр ыҥырыллан Сэбиэскэй Союз дьоруойдара буолбут дьон аата иҥэриллиэҕэ. Ыам ыйын тохсус күнүгэр диэри барыта 21 киһи аата үйэтитиллэрэ былааннанар. Бу иннинэ түөрт алмаас снайпер Охлопков, герой Попов, герой Степанов уонна Сэбиэскэй Союз геройа Николай Кондаков диэн ааттаммыттара. Даҕатан эттэхэ, АЛРОСА салалтата быйыл 76 сылай 64 суотай карат ыйааһыннаах алмааска Сэбиэскэй Союз дьоруойа Сергей Асямов аатын иҥэрбитэ. Бырааһынньык иннинээҕи олунньу сүрбэ биирис уонна кулун тутар алтыс күнүгэр үлэ чааһын уһуна оннунан хаалла. Быйыл бу күннэр бээтинсэҕэ түбэһэллэр. Онтон олунньу сүрбэ үһүс күнэ уонна кулун тутар ахсыс чыһылата баскыһыанньаҕа. Сокуоҥҥа олоҕуран үлэ күнүн кэннэ тута бырааһынньык буолар эрэ түгэнигэр үлэ күнэ кылгыыр. Сорох тэрилтэлэр үлэһиттэрин үөрдэ көтүтэ бырааһынньык иннинэ эбии өрөбүл биэрэр үгэстээхтэр, маныаха үлэ биэрээччи хамнаһын бэйэтэ төлүөхтээх. Кулун тутар ый 19 күнүнтэн улахан экраҥҥа биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин остуоруйа иккис чааһа тахсыаҕа. Билигин Константин Тимофеев режиссердаах айар бөлөх киинэни таҥан, тыаһын-ууһун чочуйан бүтэрдилэр. Фантастика жанрдаах киинэни Саха сирин кэрэ айылҕалаах сирдэригэр уһуллулар, маны сэргэ элбэх саҥа, сонун сүүрээни киллэрдилэр. Оҕолорго анаммыт киинэ иккис чааһа биэс сахалыы остуоруйа ис хоһоонугар олоҕуран уһулунна. Республикаҕа оҕо киинэтин уһулбаттарын кэриэтэ хамаанда ол быһаҕаһы толорон ситэрэн биэрэр баҕалаах. Киинэ бастакы чаһыттан быдан үчүгэй буолла. Тоҕо дьиэтэргэ уже артыыстарбытын билэбит, материалбытын билэбит уонна икки сериятигэр биэс сахалыы остуоруйа киирдэ. Аан бастакытын Алаа Моҕус улахан экраҥҥа көстүөҕэ. Алаа Моҕус диэн наһаа үчүгэй персонажпыт былаана хаһан даҕаны киинэҕэ уһуллубакка сылдьар эбит. Ону саха киһитэ аан маҥнайгытын Алаа Моҕуһу улахан экраҥҥа көрүөҕэ. Бу эмискэччи YouTube, интернет тоҕо анньан кэлбитигэр биһиги бэлэмэ суох олорбуппут. Ол иһин булааны бу хахабыт оҕотугар олох контент суох. Сотору Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүн бэлиэтиэхпит. Оҕо дойдуга бэриниилээх буолуулаатарыгар кыра эрдэҕиттэн үөрэниэхтээх. Бу күннэргэ Бүлүү куоратыгар оҕолор аҕаларын кытта дойду үрдүнэн буолар ГТО нуорматын туттардылар. Уопсай сүүсчэкэ киһи бу күн биэс көрүҥҥэ нормативы туттарда, күрэхтэһии бэрт тыҥааһыннаахтык, өрө көтөҕүлүүлээхтик ааста. Биһи третья ступеньга кытта сылдьабыт. Бу билигин манежка 30 метра сүүрэн кэллибит бириэмэҕэ. Ата оонньуутунан дьарыктанабын, ата дьарыктанабын диэн уже эһиил ветераммын. Оттон кыралаан бэйэбэр бэйэбэр дьарыктанабын. Ата үчүгэйдик сүүрдүн диэн аатым, бес чордун төккө. Уопсайынан үчүгэй күрэхтэһии буоллаахпын. Сонуммут итинник үүммүт күн ситиһилээх буоллун көрсүөххэ диэри. Биирдэлээхтэрбитигэр махтанабыт, бу курдук сонуммут өрүү үтүө эрэ буоллун. Оннук ото биһиэхэ олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр, ол курдук Сахабыт сирин араас улуустарыттан ыыталлар дии бу көрөрбүтүнэн Тааттаттан диэбиттэр, Үөһээ Бүлүүттэн, Амматтан диэбиттэр, Дьааҥыттан диэбиттэр, Бүлүүттэн Чурапчыттан, Дьокуускай куораттан, Абый улууһун Кэбиргэнититтэн бука бары манна Сахабыт сирин олохтоохторугар эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Ото Тааттаттан диэбиккэ дылы биһиги араадьыйабыт бу юбилейинэн көрсөн чэрчитинэн улуустарынан сылдьар. Онно биһиги кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ аһаҕас эпиирбитин сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри Таатта улууһуттан таххыахтаахпыт. Онон дьэ таатталар кэтэһээрин, күүтээрин. Дьэ бу курдук санааларгытын ыыта олоруҥ, оттон биһиги ыалдьыппытын билиһиннэрэбит. Дьэ бу Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин көрсө бүгүн биһиги студияҕа ыалдьыттатан ылдыбыт. Дьокуускай куорат байыаннай хамыссаарын Афанасий Павлович Захаровы үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эйигин эҕэрдэлиибит. Махтал буолуохтун. Дьэ оннуттан хулуспа туһунан кэпсэтэбит. Баһаамай дьэ Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин эһигинэн сиэттэрин биһиги эмиэ көрүөхпүтүн сөп буолар. Онон дьэ былырыыҥҥы сылга төһө элбэх киһи баран хулуспалаан кэллэ? Бастатан туран, Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрэ кэлэн иһэринэн Дьокуускай куорат эр дьоннорун барыларын итиитик истинник эҕэрдэлиэм этэ уонна баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, тус олохторугар дьолу-соргуну. Ону баҕаран туран өссө баҕарыам этэ армия барар саастаах уолаттар баҕалаах армия барыахтарын баҕалаахтар күнтэн күн элбээн иһэллэригэр. Ото билигин онтуката да суох табыллыбаттар быһыла. Үлэҕэ ылалларыгар игинти хууспалаабыт уоттар ылаллар батта Ол да буоллар баҕата суохтарбыт син бааллар. Олору кытта биһи күүстээх үлэ ыытабыт. Ол иһин баҕарыам этэ оннуктарбыт аҕыйыылларыгар уонна баҕалаахтарбыт элбииллэригэр диэн этэбин. Ата былаан туолар да хыллата? Хыллата бу Саха сирин уонна Дьокуускай куорат былаана туолан иһэр. Этэҥҥэ соҕус. Ол курдук оттон ыйыппыккытыгар хоруйдаатахха Биир сыл иһигэр биһи армиябыт иһинэн бу Саха сириттэн 1305, 1400 балтараа тыһыынча оҕо киирэн харсыллата, харсылаайы. Кэлэн баран кэлэр диэххэ сөп. Атын холоро бу ыччаттар хулуспалыыр чаастарын бэйэлэрэ талаллар дуу, эһэ ыйан кэрдэн биэрэр. Хайдах исини дьаһайаҕыт? Призывной мероприятиелар бара турар кэмнэригэр биһиги уолаттары призван диэн быһаарыы таҕыстаҕына оттон бастатан туран ыйытабыт да бастатан туран ыйытабыт ханнык чаастарга сулууспалыаххын баҕараҕын диэн ол бириэмэҕэ кини бараары турар бириэмэтигэр ханнык чаастар баалларынан көрөбүт ол баҕалаах баҕалаах чааһа ровно түбэспит буоллаҕына онно кини алҕас түбэһэн хаалыан сөп ол гынан баран кини доруобуйата эппиэттиэн наада үөрэҕэ исписээлинэһэ уонна иһинээҕи туох диэххэ моральнай ис туруга. туруга Аны доруобуйаларынан сыйыллаллар диэн наһаа элбэхтэ истибитим. Ити атахтарыгар плоскостопия буоллун, элбэхтэ ыалдьар тугун барытын билигин били ыарыы справкатын туох диэн этэллэр да биле. Хроническай ыарыылары ыарыыларын барытын олох көрөллөр диэбиттэр. Онно бу чааһыгар хайдаҕай? Оттон ити өйдөнөр суол тоҕо диэтэххэ Армияҕа урут бары икки сыл сулууспалыыр этилэр. Онтон билигин була биир сылга көҕүрэтэн кэбиспиттэрэ. Онно уларыйыылар тахсыбыттара. Уларыйыылар тахсыбыттара ол курдук здоровье да ирдэнэр буолбута. Аны чаастарбыт даҕаны контрагынан профессиональныйга көспүттэрэ. Ол курдук оттон саҥа технология киирбитэ армияҕа дьэ Ол курдук оттон доруобуйаҕа уонна моральнай турукка ирдэбил сылтан сыл үрдээн испитэ. Уонна булаҕына биһи өйдүүбүтүнэн билин медицинабит даҕаны сайдан иһэр. Киһи ис туругун курдат көрөллөр диэххэ сөп. Ол иһин була туох иһидде ис да диагнозтааххын сразу быһаараннар. Оттон да нуксыйыы, хаалларыы армияттан босхолооһун диэн баар да. Ото ти билигин биир сыл диэтибит ити төһө оруннааҕый билигин? Эн бэйэҥ көрүүгүнүй? Оттон армиябыт аһары аччаан турар дьахха. Урукку хэбэскэ хойус саҕанааҕыны тэннээтэххэ билигин олох хас бырыһыан дьах оттон хас эрэ бырыһыан диэтэхпинэ албынныам гынан баран оттон бэйэм мнениебынан этиэхпин сөп. Бэбиэс 30 бырыһыана хаалан турар хэбэскэ армия кэнэ. Ол иһин булана армия барар оҕобут ахсаана оттон аччаата дьахха. Аччаата ол иһин буллана син сөп түбэһэр дьахха. Биир сыл ол гынан баран биһиги туох правительство дойду оборона министерствотын сыала-соруга диэн оттон ознакомить с да с внутренним распорядком и, и службой, и техникой. Афанасий Павлович бу тиһасса декалан ылдьыттаабыккар махтанабыт. Эйигин өссө төгүл кэлэн иһэр бырааһынньыгынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Билигин биһи күндү көрөөччүлэр кылгас тохтобулга барабыт. Саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр итиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Эһигини кытта бу түһэ сырда ыытааччылар Пелагея Буртахова уонна Алексей Лукин бииргэ буолабыт. Биһиги манна хаҥа күҥҥэ киирээри тураммыт, отто биллэн турар ыалдьыттарбытын кытта эрдэ иннэ таһыгар кэпсэтэбит, сэһэргэһэбит уонна ыйыталлар. Ээ, сардаайы маннык тахсаргытыгар төһө долгуйаҕытый диэн онно Алексей төһө долгуйаҕыный? Ото хас биирдии тахсыы барыта ураты буолар, онон хас биирдии тахсыыга киһи иһин биир долгуйар. Сүгүнү аанньа утуйбат. Оннук ханнар олох космоска көтөн эрэр курдук күн аайы биһиги эһиэхэ анааммыт бэлэмнэнэбит. Онон хас күн ахсын биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар наһаа ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Манна илдьиттэр бааллар. Горнай кэптинититтэн эҕэрдэ биһиэхэ бүгүн хас кэптинититтэн диэбиттэрэ. Кэптинтэн эҕэрдэ биһиэхэ быһасыарда 15 градус тымныы диэн этэллэр. Эһигини эрэ көрөөрү саҥа күнү көрөбүн диэн манна хуруйан ыыталлар эчи үчүгэйин, махтанабыт. Үтүө күнүнэн, саҥа күнүнэн эҕэрдэ эмиэ горнайдар ыыталлар манна. Өссө биир ааҕан кэбиһиэм, Чурапчыттан көрөбүт, олох куоттарбаппыт кэлэн иһэр бырааһынньыгынан Алексейы эҕэрдэлиибит дииллэр. Түлүпүөммүтүн аны санатыахпыт этэ. Төрдөн 2 38 97 бу нүмергэ эрийэҥҥит эһиги санааҕыта үллэстиҥ, кими эбит баҕар эҕэрдэлиэххитин да сөп. Оннук. Антон билигин дьэ күүтүүлээх, кэтэһиилээх дьэ бу өрөбүллэргэ нэдиэлэбитигэр дьэ төһө тымныйарый, сылыйарый, кэлэр нэдиэлэ эмиэ хайдах буоларый, ону биһиэхэ тускул билгэтэ иһитиннэриэ. Ытыктабыллаах телевизор көрөөччүлэр, үтүө сырданан. Билии төрдө Билгэ хаан сыла уонна Одун хаан ыйынан итиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Былыр-былыргаттан тымныы оҕуһун иккис муоһа олунньу ый 24 күнүгэр түһэр. Биһиги өбүгэлэрбит олохторун-дьаһахтарын халлаан хаамыытынан ыйдаран сылдьаллара. Онтон билигин ол астрономия үөрэҕин кытта сөп түбэһэр. Онтон билигин олунньу ый сүүрбэ күнтэн сүүрбэһэттэ күнүгэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыаххайыҥ. Эһигини кытта тускул. Дьэ билигин киин улуустарга. Киин улуустарга халлааммыт билигин сылыйан турар. Ол күт күнүскү өттүгэр 14-18 градус, түүҥҥү өттүгэр 16-24 градус, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 24 25 градус, онтон күнүһүн 19-20 градус буолар. Бүлүү бөлөх улуустарга. Бүлүү бөлөх улуустарга эмиэ халлаан олох сылаас турар диэн этиэххэ наада. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 14-13 градус, күнүһүн 12-13 градус, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 21-20 градус, күнүһүн 15-14 градус буолуоҕа. Онтон соҕуруулуу арҕаа улуустарга манна эмиэ халлаан олох сылыйан турар диэн этиэххэ наада. Күнүскү өттүгэр баара-суоҕа 4-5 градус, түүҥҥүтүн 10-15 градус, онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки эмиэ түүҥҥү өттүгэр 14-21 градус, онтон күнүһүн 13-10 градус буолуоҕа. Аны Өймөкөөҥҥө Өймөкөөммүтүгэр саамай тымныы полюһугар билигин температура түүҥҥү өттүгэр 37-36 градус буола турар, онтон күнүһүн 30-29 градус, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 4 4-1 градус буолуо, Онтон күнүһүн 32-33 градус буолуоҕа. Дьааҥы эр улуустарга халлаан тымныы полюһа диэтэххэ арый даҕаны сымнаҕас соҕус. Ол курдук холобура билигин түүҥҥү өттүгэр 23-24 градус, күнүһүн 20-22 градус, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 27-30 градус, оттон күнүһүн 23 уонна 24 градус буолуоҕа. Халыман дигиэрэгэр улуустарга билигин халлаан эмиэ үчүгэй диэтиэххэ наада. Ол курдук Түүҥҥү өттүгэр 28 25 градус, күнүһүн 22 21 градус буола турар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 34 35, күнүһүн 28 24 градус буолуоҕа. Арҕаа Арктика улуустарыгар температура эмиэ сымнаһыар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 22 27, күнүһүн 23 21 градус буола турар. Онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки өссө сылыйар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 19-16, күнүһүн 10-15 градус буолуоҕа. Олунньу ый 24 күнүгэр тымныы оҕуһун иккис муоһа түһэр. Айыыккыт суола арылыннын, иэйэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйэхситтэргит сиэттистиннэр. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан быаҕатын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тускулга махтанабыт бу курдук ханна даҕаны киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр сылыйбыт. Аха, хадара киһи истэн үөрэр. Сөп, манна илдьиттэр бааллар үтүө хассыарданан Ньурба улууһун Хорула нэһилиэгиттэн суруйдум. Эһигини көрөөрү хассыарда 5 чаастан илэ барабын. Оһохпун оттон, сүөһүлэрбин аһатан, тиэргэммин күрдьэн, дьэ итии чэй иһэ саҥа күнү көрө олоробун. Үлэҕит таһаарыылаах буоллун диэн этэллэр. Өссө баары сарсыарда аайы көрөбүн Нам улууһа Нам сэлиэнньэтэ сарсыардааҥҥы чэйбин иһэ олоробун билигин диэн этэллэр. Дорооболорун Гея уонна Алексей эҕэрдэ орто халымалар күн аайы кэтэһэн көрөбүт диэн ыыталлар. Биһиэхэ то телефон кэллэ диэн этэллэр. Кэрэ истиэххэрэр. Эпииргэ таһаарыахха. Бастатан туран тапталлаах ыытааччыбын Алексей Лукина Лукина. Кэлэн иһэр Сэбиэскэй Армия күнүнэн илиитин истиҥник эҕэрдэлиибин. Махтанабын. Ол уонна сайдыы бөһүөн эҥэ нэһилиэгэр сайдыы бөһүлэҕин туох баар күүстээх аҥардарын кэлэн иһэр Сэбиэскэй Армия күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна нэһилиэктэрин туһугар хотуулаах, түмсүүлээх үлэни баҕарабын, чэбдик доруобуйаны. Ону сэргэ бу күннэргэ биһиэхэ Белозеров баһылыктаах правительственнай комиссия кэлэр. Бөһүөлэҕэр бүгүн үлэтин саҕалыы сылдьар. Онон сайдыы бөһүөлэҕин олохтоохторо тыллаах-өстөөх дьоннор 30 сыл устата туруорсубут оскуолабыт тутуутун туһунан дьэ атах барсыны булан үчүгэйдик туруулаахтык быһаарсан дьиҥнээх суолга үктэнэргитигэр баҕарабын Махтал уонна паненынан тунан Кыым хаһыат уон олунньу 13 күнүгэр Саргылана Багынанова ыстатыйатын олус сэргээн аахтым. Бу Эҥэ нэһилиэгин отучча сыл күүппүт проблемаларыгар сайдыга оскуола тутуута диэн ыстатыйатыгар Сөп ото убаастабыллаах көрөөччүбүт эйиэхэ истиҥ санааҕар биһиги махтанабыт инник өр кэпсэтэ олордохпутун олох бириэмэбит бүтүө билигин ыалдьыттарбыт кэтэһэн олороллор инник эриэн кэлэргитигэр махтанабыт өссө да эриэн кэлэргитин күүтэбит онно арыый даҕаны кылгастык оттон эҕэрдэлэргитин тириэрдээриҥ сөп Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттар ыалдьыттыы кэлэн олороллор. Дьэ бу биһиги биһигини араҥаччылыыр бар-суох үтүө дьоммут дьиэ кэргэн династията диэн ааттыахха ол курдук диэн Петр Птицын милиция подполковнига уонна Октябрина Рыкунова полиция старшай лейтенана үтүө арсыардана. Үтүө арсыарданан эһиэхэ биһиги истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит уонна эйигин отто бу кэлэн иһэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн истинник эҕэрдэлиибит. Махтал. Дьэ уонна тон милиция улууспатын хас сыллаахтан хаҕалаабыккыный уонна хайдах улууспалы киирбиккиний? 1990 сыллаахха эдьиийбин батыһаммын Ведомственная охранаҕа службалыы киирбитим. Онно дуоһунаска тиксэммин, оттон командир взвода администрации президента үлэлээбитим, отуттан таха киһини дьаһайаммын. Уонна ол үлэлии сылдьаммын, оттон дуоһунаска таххыбытым, үөһэ аппараакка управлениеҕа ол таххаммын буоллаҕына старшай инспектор буолбутум, онтон начальник отдела буолбутум уонна подполковник дуоһунаһыгар замначальника управления таххаммын үлэлээн пенсия барбытым. Ол үлэлии сылдьаммын оттон 39 киһини дьаһайбытым. Ол дьоннорум буоллаҕына аҥардара үрдүк үөрэхтэнэн, бары аҥар, өссө онтон аҥардара үрдүкү эпсиэскэ састаапка тахханнар үлэлиэн дьалла. Уонна оттон бэйэм аймахтарбыттан буоллаҕына этэргэ дылы киирэн барбыттара, миигин батыһаннар эмиэ. Ол быыһыгар буолар бу племянницам Активин Михайловна эмиэ аҕалаабыта. Активитина то эн абаҕаҥ буолар буолай Федор Семенович. Дьэ бу оҕор дэххиттэн көрөрүҥ буолуо, кини үлэлиирин, хамныырын диэ. Туох диэханыры тиэни холора? Биһиги уопсанан абаҕабытынаан наһаа майгыннаһабыт. Биир күҥҥэ төрөөппүт. Мин Бөтүрүөп күнүгэр ол иһин Бүөтүр диэн ааттаах. Ол кыра эрдэхпиттэн көрөммүн кинини куруутун киэҥ туттар этим. Холобур мындыр өйүн, киэҥ көҕүстээҕин, уонна хайдах били дьон ыараханын иҥин хатаан хайдах эрэ гынан барытын быһаарарын. Ол иһин форматын кэттээнэ хайдах эрэ маннык наһаа үчүгэй пример курдук буолар этим. Ону көрөҥҥүн эрэ тобуйдан ыллаан Ону көрөммүн Екатеринбург куоракка үөрэнэммин психолог идэтин ылбытым. Ол кэнниттэн кэлэн бараммын милициянан биир сыл үлэлээн баран психолог дуоһунаһа аһыллыбытыгар онно киирэммин үлэлии дьон номнуо 10 сыл буолла. Ол кэнниттэн былырыын полиграфолог диэн эмиэ интэриэһинэй баай идэ аһыллыбытыгар ону баһылыы дьон. Ол аата туох идэбитий? Это те детектор лжи диэн бар. Албынныылларын иин быһаарар. киирэргэ. Манна кэлэн оннук биэриини оҥорбут Оттон дьэ иллэҥ кэмҥитигэр тугунан ордук дьарыктанааты холобура? Иллэҥ кэммэр бу мин уопсайынан билигин кыра мас оҥоһуктарынан дьарыктанабын. Уонна буллаттым билигин бу бырааһынньыктар чугаһаабыттарына сибээстээн кыра сэмэй бэлэхпин туттарыахпын баҕарабын. Өлөксөйгө бу кымыс ытыйаҥҥын иһэ ырыт. Уонна бу геяҕа буллаҕына пельмен оҥороҥҥун кэргэттэргин Аҕа дойду күүстээх сэргилэрин күнүнээҕэ Баһыйба поле чудес буолман. Остуолбут эн оннук курдук буолаары гынна. Себотон төрөөбүт күннээх дьону эҕэрдэлиэхпит этэ диэн эппиккит. Ровно бүгүҥҥү күҥҥэ уонна хассын кэргэниҥ төрөөбүт күнэ да? Сасын кэргэним төрөөбүт күнүн бу эфиргэ таххыбытча эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бары үчүгэй уонна дьолу хоргуну. Мин күндү ийэбин, Арылехпын баҕарабын. Раиса Константиновнаны бүгүн төрөөбүт күнэ. Мен олус күүскэ таптыыбын. Оннаттан бииргэ үлэлиир дьоннорбун, уонна аҕабын, кэргэммин, уолбун эмиэ аҕа дойду көмүскээччилэрин бырааһынньыктарын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Ата те оҕоҥ эмиэ эн туйахын хатаран эмиэ Ата көстөн иһиэҕэ, оннук буолара буолар. Кэргэним эмиэ үлэлиир гынан баран бүгүн дежурствота буолан хатан кэлбэтэ. Э, олох бары маннык олох чахчы даҕаны династиянан баран эрэр эбит. Себата бу сарда кэлэн ыалдьытаабыкытыгар эһиэхэ махтанабыт. Онуттан бу үлэҕитигэр хамнаскытыгар ситиһиини уонна өссө даҕаны кэлэр көлүөнэлэр эмиэ бу маннык курдук эһи туйаххытын хатараннар бара туруохтар диэн эрэнэбин. Хадаһын биир баар буолуоҕа диэн оннотон доруобуйаны чэгиэн сылдьыҥ этэҥҥэ буолуҥ диэн баҕа санаалаахпыт. Петр Семенович дьэ бу еще бай бэлэҕиҥ биһи махтанабыт. Дьэ гей манна бирэски бөҕө Билимий бэҕэс Аа, оннук гынар эбиппин. Кымыс бэҕэн өрөрүм була. Сөп. Ото күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн биһиэхэ манна тун сценарийбытынан көрдөххө өссө наһаа интэриэһинэй ыалдьыттардаахпыт. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ, илдьиттэргитин эмиэ сотору кэминэн ааҕан иһитиннэриэхпит. Билигин кылгас тохтобул. Марын биһиэхэ батсаап илдьиттэр кэлэллэр этэ, чэй иһэ олорон эһигини көрөбүт диэн. Онон дьэ бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр минньигэстик аһааҥ диибит, аһыыр аскыт иҥэмтиэлээх уонна тотоойу буллун. Уонна бүгүҥҥү бээтинсэ күн сарсыарда эһиги тураҥҥа били ардыгар киһи тугу буһарабын, тугу оҥоробун диир буолан, наһаа үчүгэйдик хадара сахалыы дьиэ иһин тупсаран, хада ураты ыһылаас эйгэ киирэрин курдук алаадьылаан сырылатыаххытын сөп буолар. Алаадьылыы алаадьылыы билигин биһини көрүҥ диэн эһигини ыҥырыахпыт этэ. Манна ыыталлар дорооболоруҥ мин хотонтон киирэн аһыы олоробун. Бүгүн 31 градус. Наһаа үчүгэй чэгиэн чэбдик күн буолбут. Таатта Чөркөөҕүттэн ыыталлар эбитсэ. Амматтан ыыталлар, мин Амматтан Амма Наахараттан эҕэрдэ диэн этэллэр. Эһиэхэ эмиэ истиҥ эҕэрдэ буоллун. Горнайтан диэбиттэр, Бүлүү Лөкөчөөнүттэн манна эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр, Мирнэйтэн, Майаттан, Дьааҥыттан, Уус Алдантан бука бары көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ истиҥ эҕэрдэ буоллун. Онуттан көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, Jordan 2 38 97 нүмергэ бу аһаҕас эпииргэ эрийэн кэлиэххитин сөп. Онно бу үтүө күнүнэн эһиги чуор дьонноргутун эҕэрдэлээҥ. Онно тэттик сонуннаргытын эмиэ үллэстиҥ диэн ыҥырабыт. Jordan 2 38 97. Билигин биэс сюжеты көрөн ааһыахпыт. Ол курдук 1904 сыллаахха Дьоппуон сэриитин кыттыылааҕа, Таатта уонна Томпо улуустарын бочуоттаах олохтооҕо спорт пропагандиһа Наум Трифонович Слепцов Төһө да 95 сааһыгар сылдьар ытык кырдьаҕас буоллар, олоххо күүстээх тардыһыытынан, сырдык санаатынан барыбытыгар үтүө холобур буолар. Кини бу кэлэн иһэр ыам ыйын онус күнүгэр онус төгүлүн ыытыллар Улуу Кыайыы күнүн көрсө саахымакка 75 доскаҕа эдэр ыччаттарга уонна бэтэрээннэргэ күрэх ыытар былаанна сылдьар. Ону дьэ бу ытык кырдьаҕаһы кытта биһиги корреспондеммыт Анна Васильева кэпсэттэ. Наум Трифонович Слепцов Таатта улууһугар Чөркөөх сэлиэнньэтигэр 1924 сыллаахха күн сирин көрбүт. Кини уон үстээх уолчаан сылдьан 1937 сыллаахха Былатыан Ойуунскайы илэ бэйэтин көрбүт. Ол түгэни күн бүгүҥҥэ диэри олус күндүтүк ахтан, кэпсээн оҥосто сылдьар. Уҥуоҕунан кыра, хатыҥыр киһи этэ. Хаҥата только үрдээх чуолкай быһыылаах этэ уонна оттон адьас ууну үөкүүр курдук төрүт тохтообокко үчүгэй баҕатык этэр быһыылаах этэ. Ону мин тэйис хоһоонун өйдөөбөтүм, просто оннук өйбөр оннук эрэ хаалан хаалбыт. Аҕа дойду Улуу сэриитин кэнниттэн 1945 сыллаахха Сэбиэскэй армия кэккэтигэр дьоппуоннары утары сэриигэ ыҥырыллыбыт. Манна биэс сыл устата хорсуннук сулууспалаан «Отличный пулеметчик» уонна «За победу над Японией» диэн икки мэтээллээх дойдутугар төннүбүт. Мин тоҕон төрдүс дивизия 152 полкатыгар пулеметчигинэн анаммытым. Бу полка дивизия саамай инники кирбиигэ сэриилэһэр ударнай күүһэ этэ. Онон бу эттик чыгылаах Айлар куорат гарнизона бэринэн хас эмэ тыһыынча солдаты биһиги билиэн ылан сотору дойдубутугар кинилэри конвойдаан аҕалан туттарбыппыт. Мин онно ол конвоиртартан биирдэстэрэ уонна онон устунан дойдубар хаалан ол билиэннэйдэри биир ыл устата тыаҕа мас кэрдиитигэр үлэлээһиҥҥэ кинилэр үлэлэрин тутааччы маастарынан сылдьыбытым. Наум Трифонович сэрииттэн төннөн кэлэн үөрэҕин салҕаан учуутал идэтин ылар. Кини олоҕун усталаах туоратыгар Сахатын сирин үгүс улуустарыгар завуһунан дириэктэринэн үлэлиир. Ону кытта республикаҕа саахымат оонньуута тэнийиитигэр сүдү кылаатын киллэрсэр. Кэнники өйдөөн көрдөххө, ити саахымат барыта Өксөкүлээх Өлөксөйтөн Ойунскайга бэриллэр, Ойунскайтан ол Таппырап Тихон Ивановичка бэриллэр, Таппырап Тихон Ивановичтан миэхэ бэриллэр. Мин буоллаҕына биэс саахымат көлүөнэтин иитэн таһаардым. Наум Трифонович кыыһа Эльвира Гаврильевна аҕабыт 95 сааһыгар диэри бэйэтин олус кыанар, икки этээстээх дьиэҕэ холкутук түһэр-тахсар, иллэҥ кэмигэр олус элбэҕи ааҕар, ордук сахалыы сканвордтары сөбүлээн таайар диэн астына кэпсиир. Киниттэн холобура биһи үөрэммиппит даҕаны элбэх, үөрэнэбит даҕаны. Баччааҥҥы холобура мин биир сааспын туолабын, онно иһин биир үөрэнэ сылдьабын киниэхэ. Киниттэн холобура холобур ылабын. Наар кини били үчүгэй холобуру ыланган били тэбис сэҥэбин да ойуккалыы хайыһыдьаан, үөрэ көтөһүдьаан диир курдук үөрэ көтөһүдьабын. Үгүс көлүөнэ бастыҥ сахаматыыстарын учуутала, спорт пропагандиһа, сэрии кыттыылааҕа, саха норуотун холобур буолар чулуу уола Слепцов Наум Трифонович төрөөбүт Тааттатын сиригэр Улуу Кыайыыга анаан төрдүс сэргэтин уонна сэрии буойуннарыгар бэйэтин бииргэ төрөөбүт бырааттыы Байды Слепцовтарга обелиск туруорар улахан былааннаҕын туһунан сөҕө иһиттибит. Ытык кырдьаҕас баҕа санаата туоларыгар алгыаҕын. Аня Васильева, Андрей Секретов. Саҥа күн, Дьокуускай куорат. Наум Трифоновичка оттон кытаанах доруобуйаны баҕарабыт, уонна оттон санаабыта сатаннын, толкуйдаабыта тобулуннун. Оннук. Илдьиттэр бааллар, биһигини эҕэрдэлээҥ эрэ, бүгүн биһиэхэ үөрүүлээх күн. Ыал буолбуппут 17 сыла буолла. Мэҥэ Төҥүлтүттэн Клавдия уонна Петр, онон Клавдиялаах Петры ыал буолан олорбуккут 17 сылынан биһиги истинник эҕэрдэлиибит. Майаттан өрүүтүн көрөбүт, бэҕэһээ хаҥа хаһыаттар кэлэн ону ааҕа олоробут. Чахчы оннук буолааччы дии тыаһырыгар наһаа үчүгэй маннык хаһыат ыта кэлээччи. Саха сирэ хаһыата саҥардаары үөрэтэбит. Эмиэ сонун хаһыат кэлбит буолунньуйдааҕыга. Кыымҥа күдээринэ күүрээн сериал сценариһа, режиссера, Саха национальнай көрдөрөр компания сериал службатын салайааччыта толорбут артыыстар уонна нөмүгүттэн ааҕааччы А. Иванова суругун ааҕа олоробун диэн этэллэр. Инник эмиэ билимин эһээм эмиэ ачкыытын кэтэ-кэтэ дьэ билигин тугу суруйбуттарый диэн инник ааҕар буолааччы. Ото күндү көрөөччүлэр, бу Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө биһи флешмоб биллэрбиппит хайыһар диэн ырыаҕыттан манна биһиэхэ WhatsApp-ка билигин да хуруйаллар, хомойбуттарын игин биллэрэллэр, холоро кыайан көстүбэккэ хаалбыт игин туохтар кыттааччылар. Онон бука диэн санааҕытын түһэримэҥ, биһиги манна хаачыстыбаны тыаһы, ууһу көрдүбүт, иһиттибит, манна анал үөрэхтээх режиссердар иин бартын бартын хайылар быһаараллар. Уонна манна хуруйаллар биһиги өссө эмиэ бэлэмнэнэн ыытаары гынабыт диэн билигин ини биһиги хайыһар диэн ырыаны ылан түмүктээтибит онон оттон атын акциялар буолуохтара онон бука диэн санааҕытын түһэримэҥ. Ата билигин бу нэдиэлэҕэ киирбит ырыаны Ол иннинэ биһиги көрөөччүбүт эрийэн кэллэ бу эфиргэ таһаарыахха. Алло, дорообо, ити хасырда. Күндү кинииппин даҕардалаары гынабын. Истэбит. Киниитим бүгүн бэһэҕэ бэһэҕэ төрөөбүт күнүнэн буолбутунан итии истиҥ эҕэрдэ. Үс сиэн бэлэхтээбитигэр үөрэн-көтөн долгуйан этэбин. Аата ким диэний? Куруук уонна доруобай, чэгиэн сылдьарыгар уонна таптата турдун, тапталлаах буоллун уонна ити туох баар үлэтигэр ситиһиини. Кийиитиҥ аата Аата ким диэний? Лена. Лена. Ленаҕа биһиги эмиэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Махтал. Эриэн кэлбиккэр махтал. Онтон дьэ билигин хайыһар ырыаны өссө төгүл көрүөххэ. Ата би биэрибит салҕанан барар. Бүгүн биһиэхэ студияҕа ыалдьыттыы кэлэн олороллор. Мин биир дойдулаахтарым. Бэрдьигэстээх Семен Петрович Данилов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ Сардана Осипова, Виктория Максимова, уонна кинилэри дьэ сылдьар оскуола эбии үөрэхтээһин киинин педагога Туйгуна Терентьева. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Отон күндү көрөөччүлэрбит эһиги аан бастаан бу биһигини көрөн бараҥҥа дьэ бу туох баһыылката турарый диэн оттон сэҥээрэ көрбүт буолуохтаахха. Дьэ бу туһунан сиһилии кэпсэтиэххэ. Биһи Семен Петрович Данилов аатынан Бэдигистээх орто оскуолатын ускулаһын үөрэнээччитэбит. Класспытыгар үбүбиир буолан үөрэнэбит. 13 уол, 18 кыыс. Класспыт салайааччыта Евгения Ивановна нуучча тылын уонна литературатын учуутала. Биһигини кылаас таһынан дьарыктыыр Туйгун Ивановна. Биһи Элбэх проектордааххыт. Аха, элбэх проектордаахпыт. Бастакы проекпыт бу «Посылка солдату» диэн буолар. Кэпсээр бу проект Виктория. Проекпытын буоллаҕына кыйы 15 сылынан 15 сылынан анааммыт холобура республикабытыгар год патриотизма, онтон год памяти и славы дойдубут үрдүнэн хэп, ол онно холобура биһи бэйэбит бу оҕолору кытары толкуйдааммыт Евгения Ивановна көмөтүнэн WhatsApp нөҥүө реклама ыыттыбыт аан бастаан. Аан бастаан реклама ыыттыбыт, онно төһөттөн дьоннор хайыыллары өйдөммүт. Ону иһин бир дьону хайыаххытын наада. Ол иһин оҕолорбут кыракый-кыракый маннык брошюра оҥостоннор, маҕаһыыннарынан сылдьан тарҕаппыттара үчүгэй байдык. Туох диэн тыллаах биллэриини ол? Бу биллэриибитигэр биһи ыҥырыы суруйбуппут. Туох диэн? Бу Горнай улууһун сулус армияҕа сулуспалыы сылдьар хоһуун хотой уолаттарбытыгар кэлэн иһэр Кыайыы 75 сылынан уонна отто бу олох бу билигин буолар Аҕа дойду сэриитин көмүскээччилэрин күннэринэн туох посылка ыытыаххайын диэн. Төһө көхтөөхтөр дьэ дьоннор? Кэптинтэн буоллаҕына, Мичар диэн оҕо дьыссаатыттан буоллаҕына, улахан байманык пакет асыппыттара. Онно наскылар, шампуннар, зубной пасталар иһигэр бааллар этэ. Уонна сладости бааллар этэ. Пряник, кэмпиэт, шоколад иһин курдук. Өссө биһи маҕаһыыннарга горныйга дьон киирэн манна корзинкаларга манна объявление яаппыт уонна дьоннорго маҕаһыыҥҥа дьылар дьоннорго кэпсээбит баһаалыста акцияҕа кыттан аймахтаргыттан уолтар армияҕа дьыллар дуу тугар тиэрдиэхтин маҕараҕыт дуу диэн тохтооппут объявление Күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин биир кылгас тохтобулга барыахпыт, онтон дьэ кэпсэтиибитин салгыахпыт. Биһигини сүтэримэн, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Көрөөччүлэрбитигэр санатыы этибит, бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэлэн олороллор Семен Петрович Данилов аатынан Бэрдьиэстээх орто оскуолатын эбии үөрэхтээһин педагога Туйгуна Терентьева уонна онус Б кылааһын үөрэнээччилэрэ Сардана Осипова уонна Виктория Максимова. Дьэ кинилэр бу биир кылааһынан бу Горнай улуустан бу сулууспалыы сылдьар уолаттарга биир дойдулаахтарыгар дьэ бу дьон-сэргэ бу баһылка хомуйан дьэ бу Кыайыы 75 сылын көрсө диэн баһылканы хомуйа сылдьаллар диэн. Ата Горнайтан төһө элбэх уолаттар билигин сулууспалыы сылдьаллар? Билигин Горнайтан биһиги в данный момент диэххэ сөп 34 уолу биллибит. Улуспалыы сылдьар диэн атаак военкоматтан сүрбэһиттэр оҕо списогын ылбыппыт. Онтон биирдиилээн истэннэр өссө төрөппүттэр группаҕа киирэн испиттэрэ. Онно туох дииллэр холобура. Сорох оҕолор Хабаровскайга үөрэнэ сылдьаннар, ким эрэ Москваҕа үөрэнэ сылдьан, ким эрэ Дьокуускай куораттан атын военкоматтартан барбыттар эбит. Ол иһин инник ситуация. Эрийэн кэллилэр эпиргэ таһаарабыт. Алло, күндү көрөөччүбүт саҥар баһаалыста аһаҕас эпиргэ бааргын бээҕин билиһиннэр хантан эрийдиҥ? Дорообо. Бу Маргарита Гаврильевна дириэктэрдээх Данилов оскуолатын онус Б кылааһын оҕолоругар махтал. Мин бу сэрии сылын оҕото Горнайтан Евдокия Егоровна Тарасова аан бастаан истээт даҕаны саамай кыра сиэним иккис кылаас оҕото Данилов оскуолатын оҕото наан кыттыһаммыт. Оҕолорго түөртүү паара наскыны, шоколаднай кэмпиэттэри, бэрэскилэри пакетка угаммыт илдьэн уурбуппут. Наһаа үөрбүппүт. Ити мин кэнэҕэскини санааммын элбэх хос сиэннэрдээх, уол сиэннэрдээх эмээххин урукку да өттүгэн оҕолорум, сиэннэрим сулуусубалаан кэлбиттэринэн наһаа махтанабын маннык тэнийиэн наада. Оҕолор барахсаттар. Сөп, Евдокия Егоровна диэн кэлбиккэр, санаан истибиккэр махтал. Кыдьык дьон сэргэ бэккэ сэҥээрбит эбит. Аха, холобура бу акция өрөспүүбүлүкэбитин барытын хабыан сөп эбит диэн толкуйдаатыбыт сөп. Холобура аныгылыы эттэххэ бile флешмоб иин диэн Атын улуустар холобурланнар эмиэ. Атын улуустар холобура эмиэ бу акцияны халҕыахтарын сөп эбит диэммит. Үчүгэй баҕайы Аты бу посылкаларгытын хайда ыытаҕытый? Бу посылкаларбытын биһиги ол 34 оҕобутугар тыыран бараммыт, почтаннан ыытабыт. Билиҥҥи туругунан төһө элбэх баһыылка киирдэ быһыылааҕа уонна хаһан ыытар былааннаах ыдьаҕытый? Бу посылкабытын бэҕэһээ уже ыыттыбыт. Бэҕэһээ уже бастакы посылкабытын ыыттыбыт. Бес штукан, это штукан Бес посылканы ыыттыбыт. Онтон өссө даҕаны бу уже вторниктан понедельникка өрөбүл, вторниктан саҕалаан эмиэ хомуйа-хомуйа ыытабыт. Наһаа үчүгэйдик баһыылка кэлэр эйин диэн оҕолорго төһөлөөх үчүгэй истиҥ буолуоҕай. Бу театрда кэлэттэ биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Уонна кырдьык бу акцияҕытын дьон-сэргэ оттон кырдьык үтүө холобур ылан флешмоб курдук кырдьык эһиги туоххутун салгыахтарын сөп эбит диэн. Оннук. Онон кытаатын кытарчы көрүҥ диэн биһиги көрөөччүлэрбит. Биһиэхэ эрийэн кэллилэр, эфиргэ таһаарабыт. Алло, үтүө сарсыарда, хаҥар. Алло. Алло, истэбит. Алло, истэбит. Алло, дорооболорун. Дорообо. Хаҥар, хаҥарыҥ. Дорооболорун үтүө сарсыарданнан. Аха, ханта эрийдиҥ? Бар солбуттан эрийдим. Күндү күтүө Сибээс олох мөлтөҕө бит. Хулуспалаабыт киһи. Ол хаҕана иккили хыл этэ уонна кини тас дойдуга Монголияҕа хулуспалаабыта. Онон дьэ бэйэтин тугун толорон Ытык иэһин төлөөн кэллэ. Аха. Олох Сөп, ол хибээспит куһан баҕайы эдиэн кэлбиккэ махтанабыт. Бириибитин салгыы ыытыахха биэт оскуола тематын салгыы ыытабыт ол курдук дьэ Орто Халыма улууһугар Өлөөкө Күөл диэн нэһилиэккэ агро хайысхалаах оскуола бу эдэр ыччаты, уолаттары чуолаан дьэ бу төрүт дьарыкка уһуйар эбит сөп. Манна буллааны уолаттар дьэ бултуур, алтыыр албастарга, ньымаларга үөрэнэллэр. Дьэрэ билигин туһаҕа хайда оҥороллорун көрүөхпүт. Дьэ. Бу талаҕман уоллар токурдабыт төбөбүт объемунан. Олор маннык маннык токурдан бараммыт хайыы буол. Манты да буоллар туох хапчы төбөҥ объемун кутугулуохтаах уонна мантыгын буола быаннан баайбакка манан талаҕынан баайыахтааххын. Бу буоллар тайах бу талах буоллар ону баайдахха да буоллар хаттаҕына хам тутан кэбиһэр. Ону буоллар аргыай оннук хайаан иһиэхтаахпын тоһуппакка. Туга бүтээр гыннаҕына мантытын манан быыһынан да киллэрэн кэбиһэҕин. Мантытын тоһутан баран киллэрэн кэбиһэҕин. Бу холобура туһаҕыҥ таҕыста, ону мантытын буола быһан кэбиһэҕин. Бу быһахпынан. Тоҕутан кэбиһэҕин. Уот туһаҕыҥ буоллар туох иитэргэр буолла манан хаарга анньаҕын, Ото манан мастыыгын хабдьыҥ тутулуннаҕын иллэ барбаккына. Онтон буоллар тугун ограждениетын оҥороҕун. Уонна хабдьыҥ кэлэр, онтон ограждениелаах буоллаҕына, онтон хайаҕас баар эбит манан киирэр, ону манан киирэн бары иҥнэр. Бу туһаҕын уола билигин биһиги сиэринэн оҥорбокко лесканнан хайыыбыт. Кэлэр маннык дьэ төлө баран хаалар тардан кэбиһэр маннык тардан кэбиһэр. Оччоҕуна мөхсө сатыыр да буоллар, анныга мастаах буола сатаан таһарбат. Уонна пресстэн престээн кэбиһэҕин оччо сатаан мөхсө сатыыр да сатаан барбат. Хаарыҥ маннык курдук буолуохтаах. Ото алыс маннык буолла хабдьыҥ баппат, ол иһин ылы ылбакка оннук. Уонна маннык уоллар урут сэрии саҕана баар нолуок төлүүлэр буоллар дьоннор. Ону уоллар туох саханы уоллар бу туһах хайаабыт быыһаабыт. Биэрэбитин салгыы ыытабыт 1945 сыллаахха Дьоппуон сэриитин кыттыылааҕа Таатта уонна Томпо улуустарын бочуоттаах олохтооҕо спорт пропагандиһа Наум Трифонович Слепцов төһө да 95 сааһыгар сылдьар ытык кырдьыс буолар олох күүстээх тардыһыытынан сырдык санаатынан барыбытыгар холобур буолар диэн биһиги баарын этэн аһарбыт буоллахпытына бүгүн эмиэ бу Бүлүү улууһугар олорор сэрии бэтэрээнэ Николай Иванович Афанасьев быйыл 95 хаарын санныгар уулларыа. Кини үөрэҕирии салаатыгар өр сылларга үлэлээн үүнэр ыччакка үтүө холобур буолар. Салгыы Александра Хабытчарова кэпсиир. Бүлүү улууһугар олорор сэрии бэтэрээнэ Николай Иванович Афанасьев быйыл 95 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиэҕэ. Ытык кырдьаҕаска быйыл хас да бүк үөрүүлээх сыл үүннэ. Ол курдук бэрт соторутааҕыта кини сыралаах үлэтин сыаналаан Николай Ивановичка Саха сирин народнай учуутала үрдүкү ааты иҥэрбиттэрэ. Оройуон да салалтатыгар, өрөспүүбүлүкэ да салалтатыгар улаханнык махтана саныыбын. Үлэлээбиппин син сыаналаабыттар эбит сөпкө уонна оттон мин соҕотоҕун үлэлээбитим дии санаабыппын. Кэллэктиип вот үүнэн, үөрэнэн оннук туох дьоннор комсомолецтар буоллахтара дьиттэ комсомольскай сорудах курдук ылыммыппыт ол туох да суох оскуола дьиэ да суох туох да Николай Иванович бүөһүн сыл үөрэҕирии эйгэтигэр үлэлээбитэ. Онтон түөрт алта сылын тыа сиригэр оскуола дириэктэринэн ананан түбүктээх үлэ үөһүгэр сылдьыбыта. Кини республикаҕа бастакы агро хайысхалаах оскуоланы туруорсан үлэлэппит киһи. Барон оскуолатыгар директорынан үлэлээбитэ. Биир да тохтобула суох. Ол саҕана начальнай оскуолаттан хаҕалаан орто оскуола республика бастакы 1990 сыллаахха республика бастакынан агропрофильнай школа буолбута. Ону төрттөөбүт директор буолар. Барон оскуолата 1996, 97, 98 сылларга школа года буолбута России. Россия үрдүнэн Николай Иванович бэйэтэ директор директор года России буолбута. Народнай учуутал үлэлиирин тухары түөрт уонтан тахса экспедицияҕа оскуола оҕолорун илдьэ сылдьыбыттаах. Ону сөргүтэн ааспыт сылга Бороҕон оскуолатын үөрэнээччилэрэ эмиэ бэрт интэриэһинэй экспедицияҕа сылдьан кэлбиттэрэ. Бу экспедициябыт мээнэ буолбатах. Биһиги Академия наук диэн тэрилтэни кытта дуогабар түһэрсибиппит. Кинилэртэн специалист, ученый по мамонтовой фауне Климовский диэн кэлбитэ. Кини халалтатынан бу экспедиция тэриллэн биһиги быйыл 18 саҥа находканы буллубут. Хөп ити Бүлүү биэрэгинэн сылдьыбыттара Дэлгэр, Эйэнчик диэн сирдэринэн уонна Тимирдээх диэн хайаҕа өрүһү туораан сылдьыбыттара көрбүттэрэ. Оҕолор, учууталлар уонна бу Академия наук үлэһиттэрэ. Николай Иванович киэҥ билиилээх, элбэҕи сатыыр, мэлдьи айар, тэрийэр талааннаах, үрдүк культуралаах киһи. Кини учуутал аймахха уонна ыччакка үтүө холобурунан буолар. Бу да иһин буолуо, кини үйэтин тухары үлэлээбит Бороҕон агро хайысхалаах оскуолатыгар быйыл аатын иҥэрдилэр. Анна Васильева, Никентий Колесов, Саҥа күн. Ото көрөөччүлэрбитигэр санатыы этибит, эһиэхэ анаан биһиги эмиэ акциялаахпыт. Ол курдук дьэ Аҕа дойду Улуу сэриитин Аҕа дойду Улуу Кыайыытын 75 сылын көрсө биһиги акция биллэрбиппит. Ол курдук эһиги эбэлэргит, эһэлэргит сэрии толоонуттан чугас аймахтарын, доҕотторун кытта хоруйсубут суруктара баар буоллаҕына, эһиги биһиэхэ редакцияҕа бу Орджоникидзе улууса Тюрдан аҕыһыгар 200 маҥнайгы хоско аҕалан биэриэххитин сөп биитэр электроннай почтаҕа утро нвк собака mail точка ру кэтэһэбит. Утро НВК диэн эһитэҥҥэ хуриат, онон английскайдыы кыра букваларынан сөп. Дорооболоруҥ бүгүн Булгунньахтаахха Хаҥалас Булгунньахтааҕар две звезды диэн күрэх буолар эбит. Онно кыттабын уолбунаан Дениспынаан долгуйуу бөҕөтө кыттааччыларга эҕэрдэ санаабыккыт атаннын Клавдия Степановна ыытар. Өссө манна биир баһыылканы эппиттэр. Үтүө сарда баһылка солдату проект наһаа үчүгэй эбит. Посылканы почтанан ыытар үчүгэй ити туох хагалаабыттар диэн ханааларын этэллэр. Сөп, ото биһи биэриибит салҕанан барар. Бу Снежный десант диэн Арассыыйатааҕы студионнар этэрээттэрин хамсааһына Алтай кыраайыгар өссө 1969 сыллаахха үлэтин саҕалаабыта. Кэлин 2000 сылтан дойду бары регионнара кыттар буолбуттара. Бу патриотическай акция үлэтэ ыытыллыбыта бэлиэр биэһэн сыллаах үбүлүөйэ. Дьэ бу тэрээһин туһунан биһиги биир идэлээхпит Карина Семенова сюжетыгар билсиэххэ. Россиятааҕы устудьуоннар этэрээттэрэ Саха сиринээҕи салаата бу бэрт сотору олунньу ый 22 күнүгэр бүтүн Россиятааҕы Снежный десант диэн улахан акцияны саҕалаары турар. Билигин киремит сиһилии билсиэхпит. Снова опять, снова с тобой, снова мечты ворвутся в реальность, снова откинем проблемы долой и улетим туда, где никогда не кончалось. Бу хамсааһыны дойду үрдүнэн түөрдүн алта регионтан түөрт тыһыынчаттан тахса устудьуон өйүүр. Устудьуоннар этэрээттэрэ үлэни кытта дьүөрэлии, дойдуга бэриниилээх, спорт өттүнэн сайдыылаах, айар-тутар дьоҕурдаах, үтүө санаалаах ыччаты иитэн таһаарар сүрүн сыаллаах. Студенттар чугастаан нэһилиэктэргэ, ыраах тылдар нэһилиэктэргэ тахаллар. Профориентационный үлэ ыыталлар, нэһилиэнньэҕэ көмөлөһөллөр, битээннэргэ көмөлөһөллөр, оскуолалары кытта оскуолалары кытта көсөннөр үлэһэллэр, коммунальскай сбор ыыталлар, студеннары кытта көрсүһэннэр, эмиэ доҕордоһон хайаан оны бүгүн бу быйылгы сылга биэхэ хүрүн хүрүн сылбыт буолуоҕа үрдүк үөрэхтэри кытта уонна орто үөрэхтэри кытта соглашение баттыһы студенческай отряд халгы тэриллэригэр штаб үллээн саҕалыырыгар инде курдук районнарга бу студенческай отряд хайысхата хамнааһынан сарайдарын кутугар курдук биһи үлэлиэхтээхпит. Республикабыт устудьуоннара сайынын эрэ буолбакка кыһынын эмиэ үлэ ыыталлар. Ол курдук ааспыт сылларга Саха сиринээҕи устудьуоннар этэрээттэрэ Покровскайга, Бүлүү Хампатыгар үлэлээн-хамнаан хамсааһын баарын биллэрбиттэрэ. Тохсунньуттан хаҕалаан былааннаабыппыт. Именно бу Хампа нэһилиэгэр бараммыт диэбит. Главаны кытта кэпсэппиппит, глава халбаячытын кытта, оскуола директорын кытта кэпсэппиппит. Оннотон биһиэхэ спиэктэ баһаалыста оҥорон биэрин, биһи ол ветераннарга баран көмөлөһүөхпүт диэбиппит. Оннотон туох үлэ баарынан нэһилиэнньэҕэ көмө уонна оскуолаҕыттан профориентационнай үлэ. Быйыл Снежный десант хамсааһын Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө киэҥ маршруту бэлэмнээтэ. Ол курдук нэдиэлэ устата Горнай, Бүлүү, Сунтаар, Ленскэй улуустарыгар сылдьыахтара. Нэһилиэккэ Кыайыы болуоссатын хаартан ыраастыахтара, эрдэ киирбит сайаапкаларынан үлэлиэхтэрэ. Мин санаабар, саамай үчүгэй билигин үөрэнэ сылдьар студеннартан ылыы диэн. Тоҕо диэтэххинэ, бу студент соторутааҕыта киирбит оҕо кини курдук үчүгэйдик абитуриентологун билэр киһи оҕо буолуо дии саныыбыт. Ол курдук бэйэбит оҕолорбут институттарын, үөрэхтэрин туһунан кэпсиэхтэрэ уонна оттон хайдах киирбиттэрин, хайдах үөрэммиттэрин кэпсиэхтэрэ. Биэһин сыл эттэххэ да дөбөҥ, бу сыллар устата устудьуон аймах бириэмэтин туһалаахтык атааран, бар дьоҥҥо көмө-ама буолан, үтүө дьыаланы үксэтэн кэллэҕэ. Карина Семенова, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр эрдэттэн эһигини ман билигин көрө олорор эр дьону бука барыгытын аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Доруобуйаны чэгиэн сылдьыҥ этэҥҥэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэр оттон мана биһиги биэриибитин түмүктүүбүт. Билигин сонуннар таһырыларын көрүөххүт, үүммүт өрөбүллэри туһалаахтык атаарыҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ. Көрсүөххэ диэри.